Anonemo, Osmo Traders Limited, Customer. Sana ekemoko, orwenyi, you know, amagomba. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo. Bono chintunda echi chinyinge, make use obwoyo obotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu ngapi? Ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na. Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya komo. Genda ase paybill, business number 8888090 igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka. Emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo. Bono chintunda echi chinyinge, make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekeombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. One, two, one, two. Egento eke giasuka. Omogaso omuya omwanchi omorigereri bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ngwegene Jumapili yao negenderete koba entoereru kegima Naende nogenderete kwegokia ase okobwatia emerobero yonsi ye rituko ria rero. Nigo chire chitariki emerongo ebere na isano na ibere chi'omotienyi o gatano na gatato, omwaka noigwe chilifu ibere na merongo ebere na isato. Namanga agenderete gokorekana ime ense ya Kenya, agwo ase rituko ria rero omorai bw'ense amo nomokonyi oye Rigathi Gachagua, egati y'abarai bande korwa ase eserekari, ababeire bagoikerana ase omosangererekano bw'amasabo ase Ase ekaunti ya Bungoma. Mwanche omoriere ngokwarigania ase emesa y'amaiya ye chinsa isano na ibere, erio nkomanye buna narayia nakwariganeirie ase enchera ere y'obweng'e. Nyora ase ensemo ya Facebook nigo oragenderere gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube otonyore goetera Ndizi TV News, na ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga Naboigo kwemanyia amange. Oria okoinekia chibicha neriogi chiagoikeire nigo akorokwa Joshua Uta, na inche erieta riane Evelyn Osero, sanga naintwe goika omoerio. Mwanche omorigereria ngokwarigania tochake amayia korwa ase ecounty ya Kisii abwo ase emeroberio yokomotooria omosae oyomo oyogotebekana kogwa ase oroche rwa Nyakwana eward ya Kiogoro ime ebunge ya Nyaribari Chache nigo egenderete. Omosae oyo bw'emiaka emerongo ebere na ebere nigo agotebekana kogwa ase oroche orwo abwo rituko ria igoro chingaki achiete nabasae bande kianda ase okorigereria oroche orwo chingaki abete kagotereria na kogwa ime. ime y'orooche orwo. Nigo abamenyi be chinsemo echio bagendererete nemeroberio y'okomorigia ase nonya nabo baboririe eserekari y'ekaunti ya Kisii gosoa gati na kobakonya ane nase ogotoma abakintimbu ontimbu erio omosae oyio abe gakonyorekana. Nokwegena bono buna ase emeroberio y'omosae oyo nachie gotoka. Togotigana nayo nigo rire rituko rinene ase omobishop ntenenera bw'ekanisa ya ACK ediocese ya Upper Southern Nyanza orosagia rwa Kisii Reverend John Orina Omanki oyio rituko ria rero okobekerwa amaboko naboigo gosaberwa bene Erio koba omobishop omotang'ani ase edayosisi eyio nomoyega ogendererete ase esukuru y'obobundi ya Kisii National Polytechnic, oyio obeire kogoikeranwa nabarai ao ao be chikanisa nene ekanisa ya ACK negati y'ababwatani ase abarai bande korwa ase eserekari babeire bagoikerana gati yabo omowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu. Togotigana nayo nigo omosangererekano bw'amasabo oyogendererete ase ecounty ya Bungoma obeire kogoikeranwa nabarai ao ao korwa ase eserekari korawe nomorai bwense Doctor William Samoei Ruto, omokonyi oye Rigathi Gachagua, omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi egati y'abarai bande abange. Gokwana chingaki echio nigo omoimamu akorwa ase ensemo eyio Kipsang Malik abeire kagotogia emerobero y'omorai bw'ense anene y'ogokonya abaremi ase ogokinia rigesa ime y'ense ya Kenya ase keria ateire buna mbare nokwegena kw'amagenderero naboigo oborabu ime y'ense ya Kenya inse y'oborai bw'abarai ba Kenya Kwanza. Nigo boigo amoborie omorai bw'ense koenekia buna emeroberi yaye y'ogokeyia amagori y'ebinto nigo erachi gose orachi kororokana ase ebinto bionsi ase ateirwe buna nigo erakonye Abakenya nanene Abakristo ase okwegendereria buya onye amagori y'ebinto bionsi kagochia gokeana ime y'ense ya Kenya. Kenya inaendelea vizuri chini ya uongozi bora ya viongozi ambao tumetamani siku nyingi kuwaona katika uongozi. Kwa hiyo hatutakubali mazungumzo haya ya kuambia Wakenya kwamba Kenya has never been this bad. It is not true. It is a lie. Kwa hiyo hatutaki hopelessness because there is hope chini ya uongozi wa Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi na wengineo. Mheshimiwa Rais, tunakubaliana na mpango wa kupunguza gharama ya maisha kwa kumsaidia mkulima kuzalisha zaidi. Ni kweli kwamba tukizalisha mazao zaidi, basi kila kitu kitashuka bei. Tusitumie tu mahindi na unga kuleta siasa zetu za siri ambazo hazina nia nzuri. Si mahindi tu ndio chakula tunachokula. Tunataka bei yote ishuke, bei ya ngano ishuke, bei, bei ya mchele ishuke, bei ya unga ishuke na vinginevyo vyote. Kwa hiyo tukimsaidia mkulima akaweza kuzalisha mazao maradufu, basi tutafaulu. Omorai bwense Doctor William Samoei Ruto nigo agenderete ne ya. Endero ime y'ense ya Kenya buna enchera eyemo y'ogoikerania chiira chiria abete gakobariera abananchi chingaki chie chicampaign. Ruto oyio abete kagoikerana ime y'ecounty ya Kakamega ase ensemo ya Milimani ase omoroberio bw'oboagachi bwe chinyomba ase rigori ria inse gose affordable housing nigo abete kagoteba buna eyio negati y'emeroberio eria babwate y'okoenekia abakenya babere bagokonyeka anene abasae. Nigo abete kagoteba echi nechingaki ense ya Kenya Etari gochia kogenderera kogora ebinto korwa ase chinse chia isiko, na koenekia buna babekire ensemo chibesa echio chirache gokonya ase ogoikerania emeroberio ao ao y'obwagachi bw'ebinto ao ao ime y'ense ya Kenya, erio kwenana amabaga y'emeremo gochia ase abasae egati y'amagenderero ande. Sasa mnaona sababu gani nilikuwa nasukuma mambo ya finance bill? Eh, nilikuwa nataka tuanze hii mpango kwa sababu mimi sina mashini ya kutengeneza pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ya wananchi, ama namna gani? Hata wale wanatusumbua, kwani unga inatoka kwa soko? Si unga, unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inatoka wapi? Alafu sasa watu wengine wanatufanyia maandamano ya nini? Tumeelewana watu wa Kakamega? Na vile vile mwisho tumekubaliana vile vile ya kwamba kuna mambo tunaagiza leo products nyingi tunaagiza kutoka sijui wapi, tunaagiza kutoka wapi. Tunatumia pesa ya Kenya bilioni 500 every year kuimport vitu ambayo tunaweza kuzalisha hapa Kenya, na ndio nimesema kwa hiyo finance bill, maneno ya kuagiza steel steel tutatengeneza hapa Kenya. Hii chuma yote ya kujenga hizi manyumba tutatengeneza hapa Kenya, hatutaagiza tena. Maneno ya simiti, tuko na raw material ya kutosha, tuko na vijana watafanya kwa hizi kampuni ya kutosha. Kama hii kampuni tuko naye haitoshi, tutafungua kampuni ingine 2, 3, 10 mpaka tutengeneze simiti ya kutosha watu wa Kenya. Furniture, ati tunaagiza furniture, kitanda, sijui meza, sijui viti kutoka China, sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka wapi. Mimi nimesema hiyo tutakomesha. Vitanda na viti itatengenezwa na hawa. Ase ensemo yaye omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo aganirie abakenya korega gose gokora amaonchorerio buna enchera eyemo y'okoenekia amagenderero gokwana ka gose gokwana karengete ensemo ere koamereria eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya eyio koreng'ana nere agoteba egosiria abakenya nigo aganirie abarai anene korwa ase orogongo rwa Western koraa abananchi ase enchera ebwenerete ase atebire ekerenga kiabo ekenene buna abarai ba Kenya Kwanza nokoreta amagenderero naboigo obomo ase abakenya. Hii maneno mnapanga, hii hesabu yangu ni gani? Kila mwaka mnapanga, mnapanda haimei, mnarudia, mnapanda mahindi shamba ile ile haimei, mwaka hiyo ingine mahindi shamba ile ile, si mubadilishe mweke maharagwe, si ndio? Nyinyi wajumbe muangalie Musalia na Wetangula, waliangalia wakaona hii mzee anapeleka nyinyi kwa giza, wakapiga kona, wakajipanga na huyu rais wetu. Sasa Musalia ndio prime cabinet secretary, Wetangula ndio speaker of National Assembly. Sasa kama Musalia na Wetangula waliona iko giza, hata nyinyi waheshimiwa, going forward muongoze hii watu vizuri, msiwapeleke kwa giza mkiona ningi, kwa sababu wananchi wanataka waongozwe na viongozi wao. Kwa hivyo watu ya Kakamega, tunatakia nyinyi mema, tuko hapa kwa mambo ya maendeleo. Sisi tutakaa na nyinyi tutengeneze hii area pale mbele, mtatuambia vile mnataka. Nomonene bw'abawaziri Musalia Mudavadi nigo nere aboririe obomo koenekiwa egati abarai naboigo abakenya nigo amochire mono bari bagosegeta ogwatananeka kore koenekiwa egati abakenya. Kwa hivyo sisi tumesema kama hauko ama ukisusia na lako halipo, ukisusia na lako halipo. Na hii mambo ya kususia, kwa sababu kuna viongozi wengine walikuwa wameanza kuropoka ati tusiende kwa mikutano ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanasema hivyo na wanatoka eneo hii ya magharibi. Sasa alipoenda Kisii, yule anatembeza president ni Governor Simba Arati. Na wewe hapa unaambia watu wa Western Kenya wasusie. Na wewe unatoka hapa. Hiyo ni sawa kweli? Unajua Kwa muda mrefu sisi tulikuwa tukisema tuje pamoja, na watu wanatukoroga kila mara, wanatukoroga kila mara. Please, my dear brothers and sisters, let us not gamble anymore. Nomorai bwa obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga nigo aboririe chikanisa kogenderera gosabera ense ya Kenya erio omorembe naboigo obomo koba ogokwana ime ekaunti ya Kajiado abwo rituko ria igoro. Raila nigo atebete buna abakenya nigo baragenderere gochandeka kegima onye eserekari teri gochia kobeka emeroberio yogokeyia amagori y'ebinto. Sasa sisi tunataka amani, nataka kanisa mzidi kuombea Kenya amani, amani ipatikane. Kuna unafiki mingi zaidi, watu wanapiga kifua hapa na pale, wanafurahia shida ya wenzao. Nisema pana, Wakenya wote mpaka waheshimiane. Wajinga wengine walisema waliisha Kenya, wazimu vile vile waliisha Kenya. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kwa boma yake aende afanye maandamano kama hakuna sababu. Lakini kama gharama ya maisha imepanda juu sana, bei ya unga imekuwa juu sana, bei ya mafuta imepanda juu sana, bei ya sukari na kadhalika, jamaa anaumia, sio? Tukasema punda imechoka. Si punda imechoka? Si punda ikichoka inafanya nini? Inashuka, inashusha mzigo chini. Ama sivyo? Kama punda amesema amechoka, amefanya makosa. Amefanya makosa. Yule ambaye anafanya makosa ni yule ambaye anapiga punda bunduki ati punda amesema amechoka. Hiyo ndio ni makosa. Nataka muombe Kenya, muombe amani. Gokwana chingaki echiboigo nigo oyo okabeire omogavana bwe ekaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria abete gakoboria chikanisa koenekia buna ngosoa chire amo na kobwaterana ne abananchi naboigo egati abarai erio korongeyia amang'ana ime y'ense ya Kenya. Nigo ande nabete gakobagikeria gose kobamochia baria bagokana chingwana gokorekana gati y'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya naboigo Kenya Kwanza na goteba buna nigo batarengeti gose batabwati ekerenge ekiya ase abakenya asaganirie chikanisa gotenena bokong'u na abakenya chingaki chionsi. Muwe na ujasiri kwa sababu kanisa ni ya ukweli. Ukweli wetu utaleta tofauti, lakini mkiweka ukweli wenu, tofauti zetu zitasuluhishwa. Isaya 1 mstari wa 18 inasema, Come now and let us reason together. Baba Raila Odinga na William Ruto wametuambia now come and let us reason together, si ndio? Na ndio sababu wameweka meza ya majadiliano. Sisi kama wanaazimio, we believe in reasoning together. Tunaamini na mashauriano, na our commitment in that process is 100%. Kama kanisa nataka mkemee, hata kama ni marafiki wenu wale ambao wanataka kusabaratisha hiyo mazungumzo. Hatuwezi anza mazungumzo na alafu wengine wetu waanze kusema hiyo kazi ambayo tunafanya ni kazi bure. Hata kama ni marafiki zetu, hata kama ni wanakanisa, wakisema hivyo, kanisa muamke mseme let us reason together. Na kubwatikana n'obosagani obwabeire bokoenekiwa anene ase kaunti ya Lamu ase ekerengo kia igoro amatuko abwa ngoiga nigo omowaziri bw'oborendi Aden Duale abeire gakorwa ekura egetindi gochia ase abobisa b'oborendi ase ensemo eyo anene bari batari goikerania emeremo yabo buna ebwenerete yokorwania ababewa b'ekiombe kia Al-Shabaab. Nigo ateire buna nigo barachi kobwaterana na abananchi nabo igo egatia abarai bande erio koenekia buna abobisa abo goikerania bare aria abwenerete, na koenekia buna obosagani tibori gochikoenekiwa nainde ase ensemo eyo. Na mahali ile barua umepewa ya kufanya kazi, kama huwezi kulala, rudisha hiyo barua. Akurudishie barua. We will employ somebody who comes from there. But I want to assure you, nyinyi watu wa Lamu, na nimemwambia governor na watu. I am here on instructions of the president even. We will do whatever it takes to make sure Lamu is peace and secure. And we will use. Kuna mambo mingi tutafanya hapa, sijawaambia, nimeambia tu ya Katline. Na sisi tutapambana na Al-Shabaab. Kama wewe ni rafiki ya Al-Shabaab, hata huko hii mkutano usikie na masikio eh? We will defeat you. Nimeenda Wajir, nimeenda Garissa upande ya Masalani, nimeenda mpaka Mandera. Wananchi wameshikana na sisi. Mwanchi omorigereria ine gatiari na kwariganĩrĩtie ase emesa y'amaya ye chinsa isano na ibere korende aya amo naende amange naende ning'enderete gokwariganeria aye orache konyora ase enchera y'obweng'e chikoraga chinsa ikomi. Genderera kobwata emeroberi yonsi ya Ndizi TV ase ensemo ya Facebook otonyore goetera Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News na ase omotandao Twitter nabo gotoitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Oria twabwaterana korwa ase ensemo ende koenekia chibicha na eriogi chiagoikeire niga korokwa Joshua Uta na inche erieta riane Evelyn Osero tware oborigereria bore obuya naboigo omobaso ore omotoereru.